Naalakkersuisut siulittaasuat Kim Kielsen tamassa. Sooruna partiit naalakkersuisooqatisi taarserisi? Tassa uanga nalilersuisariaqarama piffissap kingusinnerusukkut ingerlanerani nalilersuivunga, naalakkersuisooqatigiit ingerlareermat qiteqquppoq, pisussaaffigivagut tassani nalilersuissallunga qanoq ittut suliassat sumut killeqarnersut. Taavalu issaligamikkunni tusagassiortunut aamma katersortitsigatta takutippaa tassani suliassat 225-usuni 122 suli ingerlaarput, 53 naammassineqareerput, taavalu 50 suli aallartinneqarnatik. Taavalu aaqqissuusseqqinnerit annertuut aamma pisussaallutik tassani piffissap ingerlanerani. Sulineq arriippallaarsimava? Oqarusunngilanga arriippallaarsimasoq. Annertuut suliat aallartinneqarnikuupput, utoqqalinersianik tunngatillugu, siusinaarlutik pisartagalinnut tunngatillugu, umiarsualivilernerit, mittarfiit, sanaartugassat assigiinngitsut allat, taamaattorli aamma uani tunuliaqutserneqarnissamut annertunerusumik patajaannerusumik inissinnissarput taanna pisariaqartutut isigisimagakku tassani alloriaqqissimavagut. Kim Kielsen, uterfigeqqissavatsigit. Kim Kielsen, naalakkersuisuujunnaartut uppernarsarpaat ilissi ilussinni aaqqiagiinngittoqarmat naalakkersuisooqatigiit ajalusoortut. Ilumut taamaappa? Uani oqarusuppunga nalilersuinerit assigiinngitsut qiteqqunnerani suna unammillernartigisoq taakkua soorunami oqimaalitarneqarsimapput. Aamma ilitsinni arlaatigut piffissap ilaatigut ataatsimiititaliani arlaatigulluunniit arlaatigut amerlanerusuteqaraangamik imaluunniit ikinnerusuteqaraangamik tamakku assigiinngitsut sulianik tunngatillugu oqimaalitarneqaqattaartarput. Assigiinngitsunik siunnerfilinnik angusaqarniaritta ataatsimuussummik tassani aamma annerusumik takutitsisariaqarpugut. Uani tassa pingaarpoq ataatsimoorsinnaaneq. Uani kiffartuussinissamut isumaqatigiissut aamma nuna tamakkerlugu pilersaarummut nassuiaat saqqummermata naalakkersuisooqatigiit iluanni eqqissisimajunnaartoqarnera aatsaat malunnarsilerpoq. Ilumut ilissiunngilaq Siumut ilussinni aaqqitassaqartusi? Uani oqaatigerusuppara taakkua taakkartukkatit taakkuunngillat. Uani annerusumik ujartuivunga naalakkersuisooqatigiit killiffisseerlugit sumununa killittugut. Qanoruna ililluta alloriaqqissinnaasugut. Qanoruna ililluta naalakkersuisooqatigiit tassani aamma nukitsinerusumik inississinnaallutik. Tassani taakkua peqatigalugit periarfissamik tunivaannga aamma oqaloqatiginnissinnaallunga arlaatigut nukittorsaanissamut tunngatillugu tassani qanoq oqassuunga naalakkersuisooqatigiit suli nukitsinerusumik inissinnissaat siunertaralugu taamaaliorsinnaalluni. Taamaattorli aamma oqaloqatiginnerup iluani allatut assiliaq inissikkiasaarpoq, taava massakkut naalakkersuisooqatigiit uani issialerput, Inuit Ataqatigiit, Siumut, Partii Nalerarlu. Uani oqaravit killiffissiorneq ingerlassimallugu, sumuguna killittoqarmat ajortoqartoq? Uani naalakkersuisooqatigiit inissisimaffiat aamma suliagut sumut angisimanerlugit allallu taakkua killiffisseerneqartoq. Imaanngilaq naalakkersuisooqatigiit ajortut. Ingerlallerussimaqaat, taama oqarusuppunga. Ingerlallerussimaqaat, taamaammat assigiinngitsorpassuit anginikuuagut, partiit assigiinngitsut isumaat imminnut ungasaqisut ataatsimoortissinnaallutik angusallu taama annertusigisut tulluusimaarutissaagut. Taamaammat aamma taakkua partiit qujaffigineqarput annertuumik. Aamma oqaatigerusuppara naalakkersuisooqatigiit massakkut nutaat aamma taamatorluinnaq ingerlanissarput naatsorsuutigaara. Kisiannimi ingerlalluarsimaqigussi sooq taava naalakkersuisooqatigiit ajalusoorput? Uani tunuliaqutat assigiinngitsut arlaatigut annertunerunngortillugit taanna siunnerfigalugu massakkut naalakkersuisooqatigiit ima tunuliaqutserneqartigipput 79,1 procentimik allaat tassa tunuliaqutserneqarlutik qinersisartunit. Taanna aamma patajaatsumik inissiineruvoq uani suliniutinik annertuunik tunngatillugu. Aaqqissuusseqqinnerit annertuut pisussaapput, aallarteqarnikuupput. Taamaammat, taamaattut angussagutsigu eqqartortarnikuuarput aamma inersuarmi assigiinngitsunik partiit tamanit. Taamaattunik tassa sapinngisamik, tassa silittumik, tassani isumaqatiginninniarluni pingaaruteqarpoq. Taannalu massakkut inississinnaasunngorpara. Kim Kielsen, uterfigeqqissavatsigit. Siullermik Sara Olsvig ilaqutariinnut naligiissitaanermut inatsisinullu atuutsitsinermut naalakkersuisunngortoq tamassa. Sara, naalakkersuisuutitaqalerpusi, sooruna naalakkersuisooqatigiilernissamut akuersisusi? Killiffipput nunatsinni inuiattullu massakkut imaannaanngitsuuvoq, aamma pisariaqarpoq ataatsimoornissaq, naalakkersuinikkut ataatsimoornerusumik naalakkersueriaaseqarnissaq aammalu innuttaasut sapinngisamik amerlanerpaat tunuliaqutaralugit naalakkersuinikkut massakkut ingerlatsinissaq. Taamaammat akisussaaffimmik uagut tiguseqataassalluta piareersimasimavugut aamma soorunami naalakkersuisooqatigiinnissamut isumaqatigiissutip imarisai taakkua ataatsimoorfigineqarsinnaasut nassaarineqarsinnaasimanerat aamma soorunami aalajangeeqataasuusimavoq annertuumik, tassanilu aamma taanna tunngavik pigissavarput uani naalakkersuisooqatigiinnermi. Uani akuersinermi amerlanerussuteqarnerunissaq anguniarpisiuk? Maannakkut pingaaruteqartoq tassaavoq qinigaaffiup qiteqqunnerani takusinnaasimavarput partiit tunngavimmigut qanoq assigiinngitsigisut naalakkersuisooqatigiinniarnermut misiliisimagaluartut suliassallu annertuut ajoraluartumik ataatsimoorfigineqarlutik uani eqqarsaatigivara naalakkersuisooqatigiissimasut illuatungiliuttullu ataatsimoorfissatsinnik nassaarnissatsinnut ungasittarsimavugut ilaanni suliassani annertuuni taakkulu suliassat ingammik aaqqissuusseqqinnernut tunngasut aningaasanut inatsisimmut tunngasut pingaaruteqarpoq ukiuni makkunanerpiaq ataatsimoorfiginissaat. Taamaammat partiit massakkut naalakkersuisooqatigiilersut tunngavimmigut uagut partiit taakkuulluta assigiinneruvugut aamma naleqartitatigut qaninneruvugut taamaammallu ataatsimoorneq taanna pisariaqartinneqartoq pilersipparput. Sara, uani siornatigut Siumut suliaanut isornartorsiungaatsiartarnikuuvusi oqallinnerni. Ilumut suleqatigiissinnaavisi? Suleqatigiissinnaasarsimavugut aamma upperilluinnaqqissaarparput suleqatigiissinnaasugut immitsinnut sakkortuumik naatsorsuuteqarpugut aamma naatsorsuuteqarpugut uani suleqatigiinnissami aamma piffissaq sivikittussaammat tamatta soorunami soqutigisaripput angusaqarluassalluta nikeriarnissat alloriarnissat pisariaqartut naalakkersuisooqatigiinnissami isumaqatigiissummi aamma ilaasut ataatsimoorfiullutik nikeriarfigineqarnissaat taanna suliassatut pingaarnertut tiguarput. Kim Kielsen, ungasittutut immaqa taaneqarsinnaassagaluarpusi. Sooruna Inuit Ataqatigiit suleqatiginiarlugit toqqarisi? Uani ungasittutut taaneqarsinnaanngilaq. Ila uani siornatigut kingumut qiviaratta suleqatigiittarsimaqaagut aamma. Uanilu taava aporaatseqartarsimavoq isimmannik assigiinngitsunik taava avissaarteqartarsimavoq. Kiffartuussinermut isumaqatigiissut assersuutigalugu imaluunniit uranimut tunngasoq ungasinngaatsiartarpusi. Ilaana uani periarfissariititat assigiinngitsunik uranimut tunngatillugu uagut oqariartuutigivarput misigissutsit taakkuussanngillat aqissagaat suna qallerneqassanersut. Kisianni inatsit tungaatigut periarfissariititat avatangiisinut peqqissutsimut sillimaniarnermut allanullu taakkua qulakkeeriarlugit taakkualu takutippaat taanna ajornanngitsoq taava qallerneqarsinnaasut qallerneqarli. Taava qanitut taanna qallerneqarnissaa taanna kisima peqqutaasarpoq taamaalillugu. Uterfigeqqissavassi. Kiffartuussinissamut isumaqatigiissut uani saqqummiunneqarmat innuttaasut isornartorsiungaatsiarput allaat qaammammi ataatsimi Qaqortumi akerliussutsimik takutitsisarluni marloriarlutik ilaatigut allaat qinerseqqittoqarnissaanut kissaateqarlutik. Sara, isumaqatigiissut nikisinneqassava? Tassa taamaammat una uagut sapaatip akunnera siuliani nalunaaruteqartugut pineqartuni kiffartuussinissamut isumaqatigiissut assersuutigalugu aamma nuna tamakkerlugu pilersaarusiaq assersuutigalugu ataatsimoornerusumik naalakkersueriaaseqartariaqarpugut. Nikisinneqassavami? Isorliunerusut tassani salliutillugit aamma sulisariaqaratta kiffartuussinissamut isumaqatigiissut taakkununnga tunngammata. Aallaqqaataaniillu Inuit Ataqatigiinni oqarpugut aningaasaleeqqinnissaq pisariaqassappat taanna suliarissavarput. Taannalu neriorsuut attapparput suliassarlu taanna aamma aallartippoq aningaasanut inatsimmi isumaqatiginninniarneq aqqutigalugu. Kim Kielsen, tamanna aamma peqqutaaqataaguatsiarpoq nutaanik naalakkersuisoqalernermi. Nutaamik isumaqatigiissusiortoqassua? Uani taamatut oqaaseqassanngilaq peqqutaasoq. Ila uani suliassat assigiinngitsut naalakkersuisut qanoq inissisimaneranut tunngatillugu nalilersuereerpunga. Taamatut taava oqaaseqassanngilaq taanna peqqutaagunartoq taamatut pisoqartoq. Kisianni naalakkersuisut uani suliassaq kiffartuussinissamut isumaqatigiissut sinaakkutaasimasut taamanikkut nereqqutaaralugit taanna suliarisimavaat taavalu aamma massakkut paasinarsimavugut taamanikkut aningaasat tassa taakkuinnaappata allatut ajornaqaaq atugassarititat imatut isikkoqalissapput. Taamaammat siunnerfigineqarpoq arlaatigut aamma oqariartuutigereernikuuara tassa ujartuisariaqarpugut pitsanngorsaatissanik ajorseriaatissanik soorunami kinaluunniit naalakkersuisut issiasoq suliniuteqarnavianngilaq. Kisianni aningaasat pissarititat atugassarititat taakkuuppata taava oqariartuutigereerlugu arlaatigut kinguneqassasoq tamanna Taava tusaaneqanngippat allatut ajornaqaaq taava taamatut inisseqqaartariaqarami. Qaqugu taava pitsanngorsassaava? Tassa massakkut angallannermut naalakkersuisup suliassaq soorunami taanna tigissaava. Aamma suliaq aningaasaqarnermut ataatsimiititaliami tamakku assigiinngitsut eqqartorneqaqattaareerput, aamma gruppini eqqartorneqaqattaarpoq. Tassa imaappoq partiit akornanni nalunanngitsumik arlaatigut anillariarfissamik ujartuisoqarpoq. Aamma issarli tamanna oqaatigivara. Taamaammat oqartoqassanngilaq kiffartuussinissamut isumaqatigiissut peqqutaavoq uani avissaartoqarnerani. Yes. Uterfigeqqissavassi. Kim Kielsen, urani pillugu Inuit Ataqatigiillu assigiinngitsunik isummereernikuuvusi. Uranimut apeqqut qanoq pineqassava? Tassani naalakkersuisooqatigiit isumaqatigiissutaanni qupperneq tiimi atorneqarsinnaavoq urani qanoq inissinneqassasoq. Uani oqariartuutigivarput partiit taakku pingasuulluta isummagut assigiinngillat tassanerpiaq. Taamaattorli aamma ataqqineqassooq taakkua akuersissutit massakkut ingerlasut taavalu siunissami nutaassani isummerfigineqartarnissaat tassaniipput. Imaappoq massakkut atuuttut akuersissutit allallu qinngornerni ulorianartunik tunngatillugu misissueqqaarnerit allallu piumasaqaataat inatsit naapertorlugu ingerlanneqassapput. Aamma avatangiisinut peqqissutsimut isumannaalisaanermut sillimaniarnermullu taakkua tamaviisa naammassigunikkit taava pisussaaffeqarpugut tassani aamma akuersissummik tunniussalluta inatsit taamatut oqariartuutigivaa. Kisianni siunissami nutaassani assigiinngitsuni tassani oqaloqatigiinnikkut allatigullu aaqqiissutissanik ujartuisariaqassuugut. Yes. Sara Olsvig, uani partiissinni tassa uranimut naaggaarluinnartuuvusi, uanilu isumaqatigiissummi qanormaa taasarpa. Annerpaaffissaanut killiliisoqarnissaa allaqqavoq. Naaggaarluinnarnersi sussaarpisiuk? Naamik, uani erseqqissumik isumaqatigiissutissinni takuneqarsinnaavoq Kimmi oqarneratut qupperneq tiimi atuarneqarsinnaavoq partiinit pingasuusunit naalakkersuisooqatigiinni partiit marluk uranimik attueqqusinngilluinnarnermik isumarput attapparput. Taannalu soorunami ataqqineqassaaq naalakkersuisooqatigiinni. Taava massakkut pissutsit imaapput qummut killeqartoqanngilaq naalakkersuisut siuliisa peerpaat, massakkullu taanna isummerfigineqartariaqarpoq qummut killiniineq aamma killiussammat killilersuisuussallunilu qanoq pisoqarsinnaaneranik. Yes, qujanaq, uterfigeqqissavassi. Kim Kielsen, uani Steen Lundip siunissarsi pissangatigisorujussuuaa. Ilumut suleqatigiissinnaanersusi pissangagaa. Maanna naalakkersuisunngortut ataannassappat? Tassa taanna siunnerfigivarput, aamma taanna atsiussutigivarput. Atsioqatigiippugut tassani ukiut marluk tulliit ingerlassasugut. Yes. Sara Olsvig, uani suleqatigiinnissarsi naatsorsuutigisinnaavarput? Immitsinnut naatsorsuuteqarpugut, aamma pingaaruteqarpoq massakkut piffissami tassani ataatsimoornissaq. Taannalu anersaaralugu uunga suleqatigiinnermut uagut peqataalerpugut aammalu naligiinnerulernissaq anguniarlugu namminersulivinnissami tunngaviulluinnaqqissaarmat taanna salliutillugu aamma suliniarluta uunga ilannguppugut allallu peqatigut tassa taamatut aamma siunertaqarmata uanga isumalluarpunga. Yes. Qujanaq periarfissaqarfigigatsigut.